Maraknya aksi balap liar di sejumlah ruas jalan Banjarmasin mendorong Komisi 1 bersama Komisi 3 DPRD Banjarmasin mengambil langkah dengan menggelar rapat dengar pendapat dengan mengundang unsur kepolisian, TNI, Dinas Perhubungan wan Satpol PP untuk membahas strategi penanganan terpadu. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Aliansa, wayah ditakuni usai rapat jelang tengah hari Kamis 22 Januari 2026 memadahkan, aksi balap liar nang didominasi kalangan remaja telah mengganggu ketertiban warga wan membahayakan keselamatan pengguna jalan. Politisi PKS ini menyatakan, rapat dengar pendapat digelar sebagai bentuk komitmen DPRD untuk mendorong penanganan nang lebih terkoordinasi wan sistematis, sehingga kada hanya penindakan, tetapi jua upaya pencegahan agar fenomena tersebut kada terus berulang. Jadi menyikapi itu maka kami rapat koordinasi RDP dengan Kapolsek, dengan jajarannya, Dandim dengan jajarannya, dan juga Dinas Perhubungan, juga Satpol PP, termasuk Komisi 1 dan Komisi 3. Jadi hasilnya, kesimpulannya ada tiga tadi yang kita segera mungkin yang langsung di anu, pembuatan pita getar itu. Satu, pembuatan pita getar, dua, pos terpadu di sana. Pos terpadu, apalagi kan mendekati bulan puasa nih. Kalau bulan puasa makin banyak lagi di sana nanti kan. Jadi harapan kita sebelum bulan puasa ini sudah ada pos terpadu di sana untuk mengurangi kegiatan-kegiatan balapan liar di sana. Kapolsek Banjarmasin Selatan, Kompol Kris Tugus Lirens memadahkan, kepolisian telah secara rutin melakukan patroli di kawasan nang berpotensi menjadi lokasi balap liar. Pendekatan persuasi pun dilakukan agar para remaja memahami risiko keselamatan wan konsekuensi hukum dari aksi balap liar. Namun penindakan tegas tetap akan dilakukan apabila situasi di lapangan memerlukan langkah hukum. Jadi sampai sekarang kami masih memberikan himbauan kepada anak-anak, ya. Karena situasi kondisi yang dulu-dulunya masih dalam arti kata istilah masih bisa kita koordinasi, apa, kita bicarakan dengan mereka lah, kita bina lah mereka. Namun pada saat kejadian kemarin itu kami akan lebih kami tingkatkan nanti. Mungkin kami sampai ada penilangan kerja sama dengan anggota Lantas Polresta Banjarmasin. Kompol Kris Tugus Liren berharap sinergi antara DPRD, aparat keamanan, wan pemerintah kota, maka penanganan balap liar di Banjarmasin dapat berjalan lebih efektif serta menciptakan rasa aman gasan warga.